Tuaj saib Hmoob noj tsiab peb caug Hmoob tua ncuav na kwv tij Hmoob na. Ntawm zos Phoo Xab Vam, tsis yog zos Phoo Xab Vam, zos Thooj Mis Xais nroog Phoo Xab Vam. Cov kwv tij Hmoob noj tsiab peb caug mas kev noj peb caug los kev tseem tua ncuav thiab. Li no thiaj li yog noj peb caug noj tsiab peb caug tiag tiag. Cas kuv tsis pom muaj li, neb ho laij. Qhov pais tau sawv los. Pom plaub hwj na, pawg ne. Muab nws kav ces ua cas pov puag pem, kuv mus tag kis ua qhov khib kuv mam tis npav nws kav ces kav ces dab tsi saib yog thaub niag. Muaj tej lub zej zog mas peb cov kwv tij Hmoob lawv tseem tso cov poj niam thiab cov hluas nkauj tua ncuav xwb mas. Yog yus los mus tham hluas nkauj mas yus tseem tau mus pab hluas nkauj tua ncuav tib si thiab na. Muaj tej lub zej zog no yog xoom coob no ces lawv tsis tso hluas nkauj tua ncuav lawm, yog cov txiv neej tua ntau xwb. Yog thaum hluas kuv tau mus tham hluas nkauj nyob rau tej thaj tsam mas lawv cov uas Hmoob los sab Phoos Xas Lis los mas lawv tso hluas nkauj tuav thiab cov txiv neej lawv tsis quav ntsej li. Ces yeej yog hluas nkauj thiab cov poj niam tuav nkaus xwb mas yog yus mus tham hluas nkauj yus tseem tau mus pab hluas nkauj tua ncuav tib si mas lom zem kawg nkaus li na. Ces nws mov laus thiab nws tsis muaj. Tsis tau lawm, tsis ntub dej. Ces nws mov tsis yog, ces nws mov ntxheev ntxheev mov laus. Tuav nws nplaum no thiab nws. Tas peb cov no zoo ntau tag mas. Tus nyab no nkawd txawm nqa no los thiaj xaj tod no los. Ntim hwj suab thaj thiab. Tsim koj tus, tsim kiag lub dab ncuav. Dab npeev loj, dab npeev thiab aib nkawd loj nkawd tso no ti nkaus ti nkaus puag hauv. Tso nrov thooj no xwb, peb nkawd nrov piaj no xwb xyov. Luag kwv laus los tuaj tuav. Koj tub hluas, twb muaj poj niam tsis tau tuav ncuav li. No me txog txiv tau tuav txiv neej na. Txawj tuav ces twb yog heev. Nej dab kwj mus tuav tau ib dab mas pog luag luag luag. Nej dab ncuav tawm twb niag tiaj no, tiaj tiaj no ces ua ke zoo nkaus nej dab npuas na. Thaum peb tseem hluas peb mus nrog hluas nkauj tuav mas, wb xa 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 xa, cov mov muaj zias thiab mas, yus tseem hluas yus tsis tau txawj tuav mas, xa yus nkaus ntug nkaus nroos rau dab ncuav xwb os. Ces yog thaum yus mus tub hluas yom. Nej mus tuav ua li dab ntxuav hais nej mus tuav nkim zog xwb tsis tau ncuav ces tam no los piav tias nkim zog tuav ncuav yog. Sab tid na npab. Sab tid koj. Tus tsis lwj ces tsom tiag qhov no na. Yuav tuag kom tas ne. Cov tsis tuag peb cov. Muab qhob thib tam no na, kaij thiab qhob no. Cov npab loj no xa soj. Nyuj sib nraus lauj. Tej laus tias ua li no mas yog nyuj sib nraus. Qhov no mas yog hais me nyuam yaus xwb, hais tso dag rau me nyuam yaus xwb. Lawv tias laub ncuav. Tab tom zoo nqos xwb. Tab tom so rau hniav ntag. Dab Npeev tuaj pem tsev twb nqa rawv koob thaij khoom yus xyab mus qhov no thaum xov yuav tsis ev yus nab. Tuaj deb tuaj txog xiam hlwb tag. Tag kis rov qab. Nyab tsis tau sawv. No ces pog tsis muaj neeg zov tsev, pog yuav nyab los zov tsev. Xab maim no txawv xab maim thaud. Cov nyab no ces kuv hais lawv txhob thwm xa lawv xwb. Tsis hais yus tus mus ua luag nyab ces hais luag tus ua yus nyab. Ces nyab ua pog, pog ua nyab. Thaum Nkaj Yeeb tom peb hais tias, thaum Nkaj Yeeb tom peb mas txawj hais paj lug thiab mas yog hais poj qaib coob poj qaib tsis nti qe, poj qaib coob poj qaib tsis puag qe, nyab coob mas nyab tsis cheb tsev no tiag, coob leej tsis cheb tsev tiag nyab na. Yus cov twb zoo li ntawd thiab ne. Yus cov ces nyab coob tus ces twb tsis cheb tsev ib yam thiab ne. Thaum twg yog hais tias puab doog lawm no ces los ko taw rau loos kis. Saib Yij Nus puas txawj tshum. Txawj tshum ncuav. Tsis txawj tshum ncuav thiab. Txiv, paj ua quas muv. Yuav koj ib txi rau saum ras nplej. Nws txi rau saum ras nplej. Nplej siav dawb dawb ces nws ua cov quav. Txi nws tawg ne. Thov koj, nws nyob saud nws qhuav los nws tawv tawv thiab ces kuv coj mus xim ces nws tawg ua tej nplais tej nplais me. Cov hluas mas tuav ntug ntau xwb cov hluas na. Koj kuj thaij tau txhua yam na npaj no na. Muab cov qus qhwv ntej. Cov qus qhwv tau mas lim noj qab zog thiab. Tsw tsw nplooj. Tais ntawm no yog qe na, yog no yog nkaub qe. Peb Hmoob siv qe coj los tua ncuav no mas tsis yog coj los noj ntxuag ncuav. Ib txhia tsis paub, thaum yus tseem me nyuam yaus yus tseem xav tias ntshe lawv muab coj los ua li no ib ntsis ntsw qe noj los cas. Tab sis mas yog cov laus muab coj los pleev tes kom txhob los ncuav xwb. Pleev ncuav kom txhob los tes. Pleev tes ho, pleev tes kom thiaj tsis los ncuav. Ib yog li koj yog. Thaum yus me yus tsis paub no ces yus tseem muab coj los ntxuag ncuav thiab no, muab lawv cov qe no coj los noj ntxuag ncuav. Yus xav tias ntshe lawv nqa tuaj no ntshe coj tuaj ntxuag ncuav no ces yus tseem muab ntsw noj thiab. Nej peb tug puab ncuav koj hnav tsho liab tib si tag nrho yom. Pab mus pawg, pab mus quaj. Tam sim no puab tau ncuav ces yuav nqa ncuav mus tsev rau, yuav noj tshais rau yuav mus saib lawv tso nyuj sib nraus lawm puag tim tshav pob thiab lauj. Hnub no yog hnub xiab tsib lawm, yuav mus saib lawv tso nyuj sib nraus. Tsam hnub no yog hnub kawg ces lawv tsis tso nyuj sib nraus ntxiv peb tsis lab saib lawm.